dia minggir lagi guys. Harusnya pakai remote control nih biar bisa dikendaliin, biar dia nggak minggir terus nih. Mungkin kapan-kapan kita rakit kali ya pakai remote control. Sangkut guys di pohon. Ada pohon apa, kangkung tuh di tengah-tengah. Pohon kangkung kas ngasih makan ikan tuh. Dia tumbuh di tengah-tengah. Yaudah guys, jangan lupa di subscribe ya guys. Terima kasih.